Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya SAVEUR divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa SAVEUR divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Inshuti bakunzi b'ibiganiro bica ku rubuga rwa SAVEUR divine, baramukije. Muri kumwe na mwene so Pastor Nestor NSENGIYUMVA. Turamaze iminsi turiko twumva ijambo ry'Imana ritubwira kugendana n'Imana. Abanyitangiye imbere baratubariye ibitari bike bijanye no kugendana n'Imana. Amajambo y'urufatiro bayabusanze mu gitabo co Kuvayo mu gice ca 33 uriya murongo wa 14 n'uwa 15 aravuga ngo aramwishura ati ubwanje nzokwijanira namwe bashikana amahoro. Bose aramwishura ati ubwawe nutajana natwe ntudukura ino. Barabonye n'ayandi majambo dusanga mu gitabo co gusubira mu vyagezwe igice ca 31 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo w'8. Uyu munsi ndagomba ko turabira hamwe ibibuza Imana kugendana natwe. Ko muri iki gitabo co Kuvayo muri iki gice ca 33 usomye hariya ku murongo wa mbere ukageza ku murongo wa 3 haravuga ngo Uhoraho abarira Mose ati nugenda uvino mwe n'abantu wakuye mu gihugu ca Egiputa muduge muje mu gihugu narahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo ko nzogiha uruvyaro rwabo. Nanje ndarungika umumarayika baje imbere kandi nzocirukanamwo Abanyakanani n'Abamori n'Abaheti n'Abaferizi n'Abahiwi n'Abayebusi muje muri ico gihugu gitemba amata n'ubuki. Ariko jeho sindugana namwe ngo ngendere hagati muri mwebwe uko muri hanga ritagonda izosi nohava mbatikiriza mu nzira. Murumva hano ko herekana ko urugendo baja barurimwo, nonehe Imana iranse kubandanya kugendana nabo. Hariya ku murongo wa 15 Mose nawe ati nutajana natwe ntudukura ino. Ni iki none canke ni biki bibuza Imana kugendana n'abantu bayo? Twisunze aya majambo usomye mu gice ca 32 cyo mu gitabo co Kuvayo, ni nyuma yuko Abisirayeli bari bicuriye ikigirwamana igihe baremera Aroni ngo Mose yatevye ku musozi w'Imana ntibazi ico yabaye. None rero nabaronderera Imana yo kubaja imbere bisubirire mu gihugu ca Egiputa, ngo Aroni babo abonye bagomba kumwicisha amabuye abacurira ikigirwamana mw'izahabu kiri mw'ishusho ry'inka y'imfizi. Amaze kukibashikiriza ngo baje ngaho baravyina baratamba ngo bararonsa Imana yo kubaja imbere. Imana ibibonye irababara cane kugeza aho yabwiye Mose ngo nagende arabe ba bantu biwe uko babaye. Noneho rero ndi kuri iri jambo ry'ibibuza Imana kugendana natwe. Aba bantu Imana yabagirije ko ari abantu batagonda izosi. Usomye mu gitabo ca Zaburi y'ijana na gatandatu
uhereye ku murongo wa mbere ukabandanya ushobora kuzobona ibintu byinshi cyane byerekana ingene abisirayeli babaye abantu batagonda izosi. Ariko ikintu nyamukuru cabatera kuba abantu batagonda izosi nsanga ari ukwibagira. Ngo bari abantu bibagira n'ingoga ivy'Imana yakoze. Muri iriya Zaburi y'106 uriya murongo wa 19 navuga ngo bacurira imasa i Horebu basenga igishushanyo bavugutiye mu nkero. Uko niko bakavye icubahiro cabo igishushanyo c'imfizi irisha ubwatsi. Murongo wa 21 bibagira Imana umukiza wabo yakoreye ibikomeye muri Egiputa. Babaye abantu rero bibagira cane n'ingoga iyo bashitse mu bibazo ibi canke biriya, iyo ibintu bitagenze neza uko bavyipfuza, ubwo nyene mu mitima baca basubira inyuma bakibagira ivy'Imana yakoze. Hari ivy'Imana yakoze hariya mu gihugu ca Egiputa, hari ivy'Imana yakoze ku kiyaga gitukura, hari ivy'Imana yakoze mu bugaragwa. Ibyo bavyibagira vuba na vuba, bigatuma Imana ibabazwa no kubona batizera yuko ya yindi yakora vya bindi ishobora no kubagirira neza. Muri kuvayo rero twabonye ngo kugeza aho Imana ivuga ngo Mose jana abo bantu wanashaka mbere ico gihugu bagiyemo ukibinjizemwo, nzocirukanamwo abantu bakibamwo. Hariho Abanyakanani, hariho Abamori, hariho Abaheti, hariho Abaferizi, hariho Abahiwi, hariho Abayebusi. Ariko jewe kumandanya njana namwe nohava nsanga nabatikirije mu nzira muri hanga ritagonda izosi, reka ndabaha umumarayika bari we mujana. Ariko Mose yibuka ko ca gihe bavugana n'Imana muri ca gisaka ntiyigeze icisha mu ijambo umumarayika. Ibihe byose babanye n'Imana ntibigeze bavugana iby'uko azojana n'umumarayika, kandi Mose yari abizi neza ko mu mumarayika akora ikintu cyose uko akibwiwe. Umumarayika nta mbabazi agira, umumarayika nta mpuhwe agira, umumarayika nta kigongo agira, eka haba namba. Akibaza ati aba bantu rero bizwi ko batagonda izosi nibagendana n'umumarayika azobamarira, azobatikiriza mu nzira. Ariko Imana yoyo ni nyembabazi, ni nyakigongwe, niyo vyoshika bagacumura ntizobura kugira imbabazi. Nuko rero bene data nshuti bakundwa, tuba abantu bibuka ivy'Imana yakoze, duhagarare ku vy'Imana yakoze, twizere ko yakoze vya bindi ishobora no kudutabara mu vyo tuzoba turimwo, ishobora no kudutabara mu vyo tuzohwana navyo ejo. Ari naco catumye hariya mu gitabo co gusubira mu vyagezwe ahabahanura ati murabona rero jewe ndagiye, nahora nza ndabatakambirira imbere y'Imana, murasigaranye na Yosuwa. Rero ndabahanure rero basha, ntimuzomere nk'abasogokuruza banyu, kuko aba bose Bibiliya ivuga yuko bakengereye Imana nayo ikarahira ko izobatikiriza mu bugaragwa. Bagiye barapfa umwe barateba barahera muri iriya myaka 40 yo kuyerera mu bugaragwa, hasigara ihanga canke uruvyaro rw'abavutse mu nyuma bavukiye mu bugaragwa. Noneho rero Mose rero abahanura ati ntimuzomere nk'abaso na basokuru banyu bagarariza Imana, ntibizere, bakibagira Imana n'ingoga, ntibayumvire. Mwebwe mugiye gusigarana na Yosuwa, niwe azobajabutsa uruzi Yorodani, abashikiriza igihugu mugiye kwinjiramwo. None rero hariya gusubira mu vyagezwe mu gice ca 31 ku murongo wa 6 abwira ati umviriza, naho hariyo ibikomeye, naho muzohwana n'intambara z'uburyo butandukanye, ntimutinye. Abo bantu muzosangayo ntimubacikire ivutu, kuko Uhoraho Imana yanyu
ari we azobaja imbere ajane namwe, ntazobaheba, ntazobata. Uhoraho Imana yacu natwe nitwaguma tuyizeye, nitwaguma tuyumvira mu vyitubarira gukora byose, kandi ntitwibagire ibikomeye yakoze ngo tuyicumureko, ntizobura kubana natwe, ntizobura kugendana natwe, kandi ntizobura no kudushikana amahoro. Ubwa mbere idushikana amahoro kuco yaduteguriye ko izodushikanako tukiri ngaha mw'isi. Hariho ahantu kanaka Imana igomba kugushikana kugira ngo umunezero wawe wuzuzwe, uyishime, uyikorere, ariko kandi ntizoreka no kudushikana no mu gihugu c'isezerano arico co mw'ijuru yasezeraniye abayikunda. Ndakwifurije rero nshuti mukundwa kugendana n'Imana, ariko wirinde, uyumvire, wirinde, uyizere, kugira ngo kuko kutizera bikwegwa nuko kwibagira. Ntuze wibagira aho Imana yagukuye n'ivyo yagukoreye. Kuvyibuka bizogwiza ukwizera, bikomeza ukwizera, bitume unayumvira, unayubaha ukiriho. Ivyo ndabigusabiye, nanje ndavyisabira, ngo tugendane n'Imana iminsi yose dusigaje tukiriho, tuyumvira, tuyizeye, kandi twibuka ivyo yadukoreye. Mw'izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen, amen, amen.